C'était une phrase toute simple. Jetée comme on lance un caillou dans l'eau stagnante d'un bassin. Vous avez de belles dents. Monsieur Hugo. C'est ça? Le dentiste avait souri. Professionnel. Détaché. Mais moi. Assis dans ce fauteuil qui sentait le désinfectant et le métal froid. J'avais senti mon cœur s'arrêter net. Hugo. Ce prénom avait traversé la pièce comme une lame fine. Tranchant tout ce que j'avais construit depuis 10 ans pour oublier. Je m'appelle Antoine. J'ai 32 ans. J'enseigne la littérature française à la Sorbonne. Je vis dans un petit appartement haussmannien du 6e arrondissement. Je bois du vin rouge le soir en corrigeant des copies. Et je me répète chaque jour que l'amour est une illusion que les poètes ont trop bien vendue. Mais ce jour-là, chez le dentiste de la rue de Rennes, une phrase banale a tout fait vaciller. Hugo. Mon Hugo. Celui que j'avais aimé jusqu'à la nausée. Jusqu'à la trahison. Jusqu'à la haine. Celui qui m'avait abandonné sans un mot. Sans une lettre. Sans même un regard en arrière. Il y a 8 ans. Pour épouser une femme que sa famille avait choisie. Pour devenir normal. Pour faire taire les murmures dans les dîners de province. Je suis sorti du cabinet comme un automate. La pluie tombait sur Paris. Fine et insistante. Celle qui vous colle à la peau sans vous mouiller vraiment. J'ai marché jusqu'au Luxembourg. Je me suis assis sur un banc. Et j'ai pleuré. Pas des larmes discrètes. Non. Des sanglots d'enfant perdus. Parce que je venais de comprendre que je n'avais jamais cessé de l'aimer. Et que je le haïssais pour ça. Paris. Décembre 2025. La ville scintillait déjà sous les guirlandes de Noël. Mais pour moi, tout était gris. J'avais repris mes cours. Mes routines. Mes silences. Pourtant, depuis cette consultation, Hugo était partout. Dans le métro, quand un inconnu aux cheveux noirs me frôlait. Dans le café de la rue Soufflot, quand le serveur prononçait son prénom pour une commande. Dans mes rêves, où il revenait toujours. Souriant. Les mains tendues. Et où je le frappais jusqu'à ce que mes poings saignent. Je me répétais, il est marié. Il a des enfants? Probablement. Il a choisi. Toi. Tu n'existes plus pour lui. Mais une voix plus sournoise murmurait, et s'il regrettait? Et s'il souffrait autant que toi? J'ai tenu 3 semaines avant de craquer. J'ai tapé son nom sur Internet. Comme un drogué qui cherche une dernière dose. Hugo Moreau. Marié depuis 7 ans à une certaine Claire. Professeur de piano. 2 enfants, une fille de 5 ans. Un garçon de 2. Photos de famille sur Instagram. Sourires impeccables. Vacances en Bretagne. Dîner aux chandelles. Une vie parfaite. Une vie qui me poignardait à chaque clic. J'ai fermé l'ordinateur. Le cœur en miettes. Puis je l'ai rouvert. J'ai trouvé son adresse. Une maison cossue à Saint-Germain-en-Laye. Banlieue chic. J'ai noté le numéro de téléphone. J'ai fixé l'écran pendant des heures. Et puis j'ai appelé. Une voix de femme a répondu. Claire. Douce. Polie. J'ai prétexté une vieille connaissance de fac. Une histoire de retrouvailles d'anciens élèves. Elle m'a passé Hugo sans méfiance. Quand il a dit « Allô ?» ma gorge s'est nouée. C'est Antoine. Silence.
Long. Si long que j'ai cru qu'il avait raccroché. Antoine a-t-il murmuré enfin. Comme si prononcer mon nom lui coûtait physiquement. Je suis à Paris. Je voulais juste entendre ta voix. Une fois. Attends. Ne raccroche pas. Il a baissé la voix. J'entendais des enfants rire en fond. Demain. 19h. Au Pont des Arts. Seul. Il a raccroché. Cette nuit-là. Je n'ai pas dormi. Je me suis revu à 24 ans. Fou d'amour. Fou de lui. Nous nous étions rencontrés à la bibliothèque Sainte-Geneviève. Un soir d'hiver 2015. Il étudiait l'histoire de l'art. Moi la littérature. Il m'avait souri en me tendant un livre que j'avais fait tomber. Ce sourire m'avait détruit. Nous avions passé des nuits entières à parler. À nous embrasser dans les ruelles du Marais. À nous promettre l'éternité. Puis sa famille avait appris. Son père, notaire conservateur, avait menacé de le déshériter. Sa mère avait pleuré pendant des semaines. Hugo avait craqué. Il m'avait dit, je ne peux pas vivre sans eux. Je ne peux pas vivre comme ça. Et il était parti. 8 ans plus tard. Je marchais vers le Pont des Arts. Le cœur battant à m'en faire mal. La neige tombait doucement. Il était là. Adossé à la rambarde. Manteau noir. Écharpe grise. Plus mince qu'avant. Les traits creusés. Mais toujours beau à en mourir. Il s'est approché. Nous nous sommes regardés sans parler. Puis il a dit. D'une voix brisée. Je n'ai jamais cessé de penser à toi. J'ai senti les larmes monter. Tu as choisi. Hugo. Tu as choisi de me détruire. Je sais. Et je me hais pour ça chaque jour. Il a tendu la main. J'ai reculé. Ne me touche pas. Pas encore. Nous avons marché le long de la Seine. Il m'a raconté sa vie. La pression familiale. Le mariage arrangé. L'amour qu'il avait essayé de ressentir pour Claire. Les enfants qu'il aimait plus que tout. Et la culpabilité qui le rongeait. Je suis bisexuel. Antoine. Je l'ai toujours su. Mais j'ai choisi la facilité. La sécurité. Et j'ai perdu la seule personne que j'ai jamais vraiment aimée. Je l'écoutais. Déchiré entre la rage et l'amour qui revenait en force. Pourquoi maintenant? Ai-je demandé. Parce que Claire sait. Elle a trouvé des lettres. Des photos. Elle m'a demandé de partir. Elle veut divorcer. Le monde a vacillé. Elle sait tout? Tout. Nous nous sommes arrêtés sous le pont Marie. La neige collait à nos cheveux. Hugo pleurait. Je ne te demande rien. Antoine. Juste de ne pas me haïr. Laisse-moi te regarder encore un peu. Laisse-moi me souvenir de ce que c'était d'être heureux. J'ai senti quelque chose se briser en moi. Pas la colère. La peur. La peur de revivre ça. La peur de lui pardonner. Je ne sais pas si je peux. Ai-je murmuré. Il a hoché la tête. Comme s'il s'y attendait. Alors je partirai. Mais sache que je t'aime. Que je t'ai toujours aimé. Et que je regretterai jusqu'à mon dernier souffle de t'avoir laissé partir.
Il s'est éloigné dans la nuit. Je suis resté là. Seul. Sous la neige. À hurler intérieurement, pourquoi maintenant? Pourquoi quand j'avais enfin appris à vivre sans toi? Les jours suivants furent un enfer. Je refusais de répondre à ces messages. Mais je les lisais tous. Des mots simples. Déchirants. Je pense à toi à chaque instant. Les enfants me demandent pourquoi papa pleure. Je dors sur le canapé depuis 2 semaines. Puis un soir, il m'a écrit, je suis à Paris. Hôtel Lutetia. Chambre 412. Si tu veux me voir une dernière fois. J'ai hésité. Toute la nuit. Puis j'y suis allé. Il m'a ouvert la porte. Les yeux rougis. Il avait maigri encore. Nous nous sommes assis sur le lit. À distance. Pas de contact. Juste nos regards. Claire a déposé une demande de divorce. A-t-il dit. Elle veut la garde. Je vais tout perdre. Tu l'as mérité. Ai-je répondu froidement. Oui. Mais ça ne change rien à ce que je ressens pour toi. Silence. Je veux te haïr? Hugo. Je veux te haïr tellement fort que je n'aurai plus mal. Mais je n'y arrive pas. Il s'est levé. S'est approché. Laisse-moi t'embrasser. Une fois. Juste une fois. Pour dire adieu. J'ai fermé les yeux. Et j'ai cédé. Ce baiser-là n'était pas comme les autres. Il portait 8 ans de regrets. De mensonges. De douleurs accumulées. Il goûtait le sel des larmes. Il était désespéré. Quand nous nous sommes séparés. J'ai murmuré. Je ne peux pas recommencer. Pas comme ça. Je sais. Mais le lendemain. Je suis revenu. Et le surlendemain. Nous parlions des heures. De nous. De ce qui aurait pu être. De ce qui ne serait jamais. Puis Claire a appelé. Elle voulait le voir. Elle voulait comprendre. Hugo m'a dit qu'il devait y aller. Qu'il devait affronter la vérité. Je l'ai laissé partir. Et là. Seul dans la chambre d'hôtel. J'ai compris que je l'aimais encore. Plus fort qu'avant. Parce que l'amour. Quand il revient après avoir été brisé. Est une lame à double tranchant. Noël approchait. Paris s'illuminait. Mais mon cœur restait dans l'ombre. Hugo revenait de chez Claire. Il m'a raconté. Elle avait pleuré. Elle l'avait giflé. Elle lui avait dit, tu m'as menti pendant des années. Mais le pire, c'est que tu continues à aimer quelqu'un d'autre. Elle avait accepté le divorce. Mais à une condition, qu'il ne voie plus les enfants pendant 6 mois. Qu'il se fasse soigner. Qu'il choisisse enfin. Hugo était effondré. Je ne peux pas vivre sans eux. Antoine. Mais je ne peux pas vivre sans toi non plus. J'ai senti la colère remonter. Tu veux que je sois quoi? La roue de secours? L'amant caché pendant que tu joues au père de famille parfait? Non. Je veux être honnête. Pour la première fois. Nous nous sommes disputés violemment. Pour la première fois depuis nos retrouvailles. Il criait que je ne comprenais rien. Que j'étais égoïste. Que je refusais de voir qu'il avait changé. Moi. Je hurlais que c'était trop tard.
Que j'avais souffert seul pendant 8 ans. Que je ne voulais pas être le prix de consolation. Il est parti en claquant la porte. Je suis resté assis par terre. À pleurer comme un idiot. Le lendemain, il m'a envoyé une lettre. Une vraie lettre. Écrite à la main. Antoine. Je pars à Lyon chez ma sœur. Je vais essayer de me reconstruire. Sans toi. Sans Claire. Sans mes enfants pour l'instant. Je ne te demande pas de m'attendre. Je te demande juste de me pardonner un jour. Parce que t'aimer a été la seule chose vraie de ma vie. Hugo. J'ai lu cette lettre 100 fois. Puis je l'ai brûlée. Puis j'ai regretté. Février 2026. J'avais repris ma vie. Mes cours. Mes amis. Mais tout sonnait faux. J'étais vide. Un soir, en sortant de la Sorbonne, je l'ai vu. Hugo. Debout sous la neige. Un bouquet de roses blanches à la main. Je suis revenu. A-t-il dit simplement. Pourquoi? Parce que sans toi, je n'existe plus. Il m'a raconté. Il avait vu un psy. Il avait parlé à ses parents. Ils avaient pleuré. Ils avaient accepté. À contre-cœur. Il avait vu ses enfants. Il l'avait enlacé en pleurant. J'ai tout dit à Claire. Tout. Elle m'a pardonné. Pas pour moi. Pour les enfants. Elle a dit, sois heureux. Hugo. Mais sois-le vraiment. Il s'est agenouillé dans la neige. Antoine. Je t'aime. Je veux vivre avec toi. Si tu veux encore de moi. J'ai regardé cet homme à genoux devant moi. Cet homme qui m'avait brisé. Cet homme qui m'avait tout appris sur l'amour et la douleur. J'ai tendu la main. Relève-toi. Il s'est relevé. Nous nous sommes embrassés sous la neige. Devant les étudiants qui passaient. Indifférents ou émus. Aujourd'hui. Nous vivons ensemble. Dans mon appartement du 6e. Hugo enseigne l'histoire de l'art dans un lycée. Nous voyons ses enfants tous les week-ends. Claire est devenue une amie. Pas proche. Mais respectueuse. Parfois. La nuit. Quand Hugo dort. Je me lève. Je regarde Paris par la fenêtre. Et je pense à cette phrase chez le dentiste. À ce prénom qui a tout fait basculer. Je pense à la douleur. À la trahison. À la rédemption. Et je murmure. Merci. Parce que l'amour. Le vrai. Celui qui survit aux tempêtes. Vaut toutes les blessures. Nous ne sommes pas parfaits. Nous nous disputons. Nous avons peur. Mais nous nous aimons. Profondément. Honnêtement. Et dans cette ville qui a vu tant d'histoires d'amour brisées, nous avons écrit la nôtre.